ama sakin Hetna Belap Kuki channel Thusoh LAHKHOM Nihozo se nabon on nikupa tunung jang Vannoi Thusoh chum la chum ho anabe khom kiloite Achisa kumsang ni som lagup July ni sim som leli ni khoa France gamsung hang lama nice kopia France mi piten National Day ahilo le Bastille Day ti azong ki he ni khoa file work ki pata na vet lai wa galgu bol kumsom tumla khana upa Tunisian gama ping pasal khanin mi pila garilin truck ana to lutja mi som git legumentina ana to a zawalin kisu khana ananei na chunga hichi mi pa ki thopi le panhwa ke he mi gi no chunga tutan na trial chu Monday ni khwa Paris terol kot muna an ki panding a hitai akiti amo ho ti chu no mai khat pan na pasal sagi ho chung thu chu Central Paris kot muna chil heding a hi hichi ni khwa thil so gim nei chu France kang thu sima dinga galgu bol hon abulo naw gim nei pin le ama sapin chu a hi akiti hinla tol thana ki ngo pin pa chu hichi ni khwa chu amuna police on anaka blio a hitai hichi chon gim nei na chu Islamic State 10 amhona tu ahidano ana phon do ahi tutan nahi ahina bangta achil ha le December ha sunga ki chaiding hichia ngo na ki nei ho chunga hi kumnga apat hin khol pum keza songkul tan na ti chu life imprisonment chan go na mu theding ovin thulu chun asei nahi Haptagup link set tour meeting campaign debate sule adang dangin akaya hata akitet nale donga kaiding hola kitsuna hata ananay nungo United Kingdom Prime Minister tha dingin Truss chun vote sang somgil lekhat amozowa agitet pi resi sunak sunga galzona anay to hlonin England Prime Minister tha dingin lhendoh chu ahita nahi hichito kilhon chun Tuesday ni khole Boris Johnson in Scotland muna lengnu Elizabeth na kimopia officialia Prime Minister ako na hayna lekha selut na anaiding chuzoting lengin sunga ko na list chu government tha form dinga ko na umding ahi hichi kino chu ki chei zoting le Truss hi United Kingdom khang tu sima dinga Theresa May Margaret Thatcher bana numai Prime Minister athum chan na chu hina chu ala apeding ahitai akiti Russia le Ukraine ki ka akidona achil ha jing to lona achi sani kho phabe mapan Ukrainian counter offensive achil ha piu to lonin 2000 Volodymyr Zelensky in gamsung hanglam le solam mun hoa Russia te pansa anami pi chen namun pabe pi akile zau tai tin phondo na anne jin hi Sunday ni khwa holim na anei na a hanglam Ukraine muna mun pi ni chule solam kaya mun pi khat akile zovin chule solam kaya zong mun phochom pi ala zau to vin asei na hi amana sei be na hi chi aphondo ho chu galmun ahita asipay lam kailin military commander sule head of intelligence sakun Sunday ni khwa chu ki het sa ho chu aphondo ina sei nahi hinla anungla zo mun ho chu hoilai mun chet chanham tiwang asei pu nahi amana sei bena western gamhon guest thwa Russia to akimet naw angaya sa ole Russia in phat somna ta le angolal naw bansa na hongiding ahi ati nahi Moscow in hapta masa chu Europe gam kaya gas api now pipeline Nord Stream 1 chu technical problem zi ngo a khading anati wahin hinla hi chu Russia in abolova Germany chan hungding channel chu akika le G7 in Russia thaho chunga chu price cap boldinga ki holha na anei wahi akiti hinla Russia tenichi price cap ki bolna pangamo chunga thaw khana anei na ding ban over
Nord Stream 1 ki khahi western gamoji mama amhon sanction apun khum ji ole technical issue ji a kilhado thailo ahi atizo kinovin ahi hinla kiev panpi European gamhon thilso zo si Russia ngo na panova Russia in thau hi galman cha in amangove ativin ahi China hi tuletwa Vannoi laisi na tol sipai haupin sipai 2.2 million anaizo ovin agisai na hi hinla asipai tiaw tamle tha ding chu Taiwan gamto tieka hoi hilo chu ahi Taiwan hin tu tua China to kimai tu dinga amjing wangun asipai nei ho chu China adinga sipkham hilo bangjing chu ahi aji chu Taiwan hin tor sipai sang som ko bo anai ovin hinla tu ka ki boina ahung so sang jing to hlonin Taiwan gamsunga sumkol vei min thang business tycoon Robert Chow kitipa chun anei ago tu da Taiwan sipai te supung be dingin kitipna anane zin hi ama hi microchip simna lama mi ho sa khat hi na bana China lungput ki got na dai lo khat a hi na chu anei ago 32 millions vel chu to da Taiwanese mi pi 3.3 million hosun aung lungding kumthum sunga angai cha no garman cha le training anei wa Chinese in phat sia alun khum gu no ki vian na dinga pan ala na diwa hi ati na hi kum som sa gi le nga a upa sumkol ve mi Robert Chow hi Taiwan gamsunga microchip company United Microelectric Corps phut do le nei pa chu a hi hinla wangsinum ta khat chu Taiwan gam hu le ngay lut na dinga khunong pia hung min ha do khat chu a hi ekiti ama hin phat masa chu China le Taiwan ki gop ding dei sa pangjing khat chu ana hiya hizia chu Taiwan government in company thua kholchil na ananei gu no wa chu analung phamwa Taiwan citizenship hinaki senjong anakinung la do anahi la vai khununga pro democracy loi chamlhata Hong Kong mi pi te chamdila ki phin ho kisan Chinese vai hom ten hunam le da khona asu niam da no ahin modo apan nasata a China te ngai dan deimo na ahin ne ya hitia chu Taiwan gamle namadinga pan ala ahi ekiti amana seina iti lam dolin China mit mudingin golpa danin umjong le chun China in nabulu te te ding ahi chule gamte ni hi in songkhat ahi ti jong leo chun nang hodingin aphat somna hidi pontin nang lenang kilhem bep na hiding ahi Taiwan adinga akul pen chu China ten nei hung bulu po po ule thina chan gaya ka do ding kasu mang thau thau ding na hi ve dam sungin Chinese Communist Party in Hong Kong bangin Taiwan haido thei ponti hi chi hi kei kitip na ahi na ti helin ahi Thusoh panapa na sina chan ngai ho zo se achung chi wa gi pa naw ke po ve Thusoh thai mukit ka ovin mabonon mang phale chibe